Tere, head Objektiivi kuulajad ja vaatajad. Käesolev aasta 2017 on aasta, kus juubel, 100-aastane juubel, kiriklikult on juubel muidugi 50 aastat, kaks kiriklikku juubelit, 100 aastat revolutsioonist 1917, millest ma rääkisin ühes oma eelnevas saates. Täna ma räägiks selle revolutsiooni ühest võtme- ja peategelasest, kes oli sündmuste keerises. See oli viimane Vene keiser, Nikolai Teine. Nikolai Aleksandrovits Teine, kellelt revolutsioon võttis kõigepealt riigi, võimu ja lõpuks ka elu. Ma alustaks seda juttu tõsiasjast, mis juhtus minuga üks 8 kuud tagasi, kui ma kodus vaatasin oma raamatuid. Ja raamatu riiulis avastasin vana mündi, see on 50 kopkane tsaariaja münt. Ma võtsin ta näppude vahele ja vaatasin teda ja lugesin teksti, mis mul on niigi peas. Tekst on selline mööda seda aversiäärt. Божий милостью Николай II самодержец всероссийский. Ja siis kasin mõtlema, et jah, et kõik on ju väga õige. Teisel pool on keisiriigi vapp. Et aga mis siis nagu tänapäeval natukene nagu muudab seda õiget teksti, mis kehtis veel vermimis ajal 16. aastal. Ja mõtlesin juurde ühe sõna. Последний, ehk viimane, vene isevalitseja. Ja sealt mul tekkis idee, et kuna sellest mehest on kirjutatud läänes, Ameerikas, Inglismaal, Saksamaal ja loomulikult nüüd ka viimase 25 aasta jooksul Venemaal palju kirjutada ka ise, üks kokkuvõttev elulugu ja mitte niivõrd valitsejast kui just inimesest ja isikust. Ja just nüüd 6. mail saab Nikolai Teisel sünnipäev olema. Ta sündis 1886 1868 vabandust ja tapeti ta 1918, sündis ta 6. mail vana kalendri järgi, tapeti ta ööl vastu 5. juulit, nii et ta oli saanud just 50 aastat ja paar kuud vanaks. Ja ma olen ise praegu 57 aastat vana ja mõtlen, et jah, et meie mõttemaailmad, ütleme vanuseliselt, peaksid olema küllaltki sarnased ja sellepärast ma võin ette kujutada, mida tundis üks riigiisa, perekonnapea, abikaasa, lastevanem, kui temaga koos mõrvati koguda pere ja mõned teenijad ja lähikondsed. Ja kuna Vene keiser oli oma riigi administratiiv, sõjalise, politsei, kohtu ja kirikuvõimu pea, siis milline vastutus oli tal aastal 1917, kui ta veebruari revolutsiooni ajal oma võimust loobus, ja milline vastutus oli tal siis, kui ta nägi selle loobumise tagajärgi, ta jõudis neid ju näha, või aasta veel. Ja milliseid mõtteid võis ta mõlgutada siis ja millist ahastust ta võis tunda siis, kui ta sai aru, et see ei olnud õige samm riigipoliitiliselt. Ja kõike seda aitas tal välja kanda vast tema sügavalt õigeusklikuks olemine. Ja seda kõike aitas tal lahti mõtestada lakkamatu usk ja lisaks sellele veel kaks asja, mis põhinesid loomulikult usul. Need olid missioonitunne ja teenimise vajadus, oma riigi ja rahva teenimise vajadus ja missioonitunne, mida kaugeltki ka igal tollasel riigimehel, oli siis ta aadelkonna liige või suisa Romanovite klanni liige, kindlasti nendel rasketel aegadel ei olnud. Nikolai Teine sündis oma vanemate lossis, Tsarskoje selus, konkreetselt Aleksandrovski lossis. Selle kõrval elasid tollase troonipärija Aleksander, mitte veel kolmanda, aga Tsetsarevitš Aleksandri vanemad suures lossis, ehk siis Aleksander Teine koos oma abikaasaga. Ja see oli
tohutu suur rõõmupäev, sest riik sai endale pärija. Hiljem sündis poeg Aleksander, kes suri aasta pärast. Nooremad õed ja vennad Ksenia ja Olga õed ja poeg Mihail, vend Mihail, kellele Nikolai teine hiljem pärandas oma tiitli ja trooni, mida too vastu ei võtnud. See oli tohutult suur rõõmupäev. Nüüd on ajaloolased rääkinud tihti ajalugu võltsides, et Aleksander kolmas ei kasvatanud oma poega piisavalt hästi, ei suhtunud temasse piisavalt hästi, see kõik on vale. Ta oli oma poja üle väga uhke. Aleksander kolmanda iseloomust on teada, et ta oli väga õiglane, aga ka käredameelne valitseja, kes võis vargale otse näkku öelda, et sa oled varas, võis öelda lollile, et sa oled loll. Ja tema käremeelne elu lõppes ju ootamatult küllaltki 1894 ootamatu haigusoog, mis viis ta ära suhteliselt vara. Nikolai teine Cesarevitsina ei olnud veel valmis võtma tohutut impeeriumit enda kanda. Ta oli saanud väga hea hariduse. Tema haridusse panti kokku õigusteaduskonna ja kindlasti akadeemia ja ka maateaduse ja siuke kompleks kava tuleva selle valitsejale oma sõjalise praktika tegi ta läbi Preobrazhensky rügemendis ühe oma onu Konstantin Romanovi käel käis läbi kõik laagrid, sõjalaagrid, õppis ka kahurväesendust, ratsaväge. Ta oli hästi ettevalmistatud, väga hea haridusega, kuid tema iseloom oli väga pehme ja tagasihoidlik. Ja see eristas teda isast Aleksander kolmandast nii olulisel määral, et Aleksandri vennad, hästi lugematu suur hulk Nikolai teise onusid, suhtusid temasse ikkagi kui väiksesse nigisse. Ja ei suutnud teda näha suure valitsejana, just nimelt mäletades tema isa Aleksander kolmanda isikut ja tugevust ja jõulisust. See tüpaas oli selline vene vägilase tüpaas, kelle pealt Ilja Reepin maalis kolme vene vägilase maalil Ilja Muromeetsi. Nagu muide ka hiljem kasakaid, Doni kasakad kirjutavad kirja Türgi sultanile, seal ta maalis ühte Aleksander kolmanda aegset kindralit Dragomirovit. Nii et need kaks meest on läinud vene maalikunsti ajalukku ja Kiievi ja lõuna ringkonna ülem kindral Dragomirov. Ja ühesõnaga Nikolai teisel oli väga raske murda seda kuvandit, mis oli tast jäänud kui tagasihoidlikust hästi viisakast inimesest. Ja oma klann ei võtnud teda tõsiselt, vaid võttis teda ikkagi abivajajana, mis väga suurt meelehermi Nikolaile tekitas, kuni sinnamani välja, et üks ta onudest tuli suure teatri loosi, koputamata keisri loosi. Ja Nikolai kirjutas oma päevikus isa ajal, poleks seda kunagi saanud juhtuda. Aga nüüd võt selline asi. Ja tema iseloomu kohta võib öelda seda, et ta oli väga sõnakuulelik, tema haridustee lõppes ümber maailma reisiga, mis jäi Jaapanis pooleli 1891, kuna Jaapani üks politseinikust fanaatik ründas teda oma politsei mõõgaga ja Kreeka kuningas Georgi, Kreeka prints Georgi päästis ta ära, et või oma jalutuskepiga selle mõõgalöögi eemale. Nii nagu niipea kui isa kuulis sellisest intsidendist, ta keskis kohe Nikolail tagasi pöörduda pealinna Peterburgi ja kuna reis ei pooleli, aga aeg oli vaja kasulikult kasutada, siis ta määras Nikolai ehitatava Trans-Siberi magistraali komissioni esimeheks ja Nikolai sai selle tööga väga hästi hakkama. Ja kui see töö oli seal lõppend, siis Aleksander kolmas tänuks oma pojale hästi sooritatud nii-öelda eksami. Eest tellis Faberzelt pisikese miniatuurse rongi kullast, kus oli väike rongike rööbastel ja Trans-Siberi magistraali kaart. Ja ta oli üles keeratav vedruga ja see rong seal natukene ka sõitis. Aleksander kasvatas oma poega kui tulevast valitsejat. Lihtsalt ta ei teadnud, et see praktika, mida poeg omandab tema kõrvalt, tema kui valitseja tööd vaadates, jääb kuidagi lühikeseks. Nikolaile ei jäänud mitte midagi muud üle 1894, kui isa suri Levadias, Krimis. Ja tal olid endal just käimas laulatuse tseremooniad, pidi vastu võtma võimu. Ja tollal temas sai siis
valitsejatest Romanovite suguvõsast arvult 17, kes tõesti oli ka valitsema võitud, ta oli 17 ja ühtlasi viimane. 1881, kui Nikolai oli siis 13-aastane, mõrvati ta vanaisa, tollal valitsev keiser Aleksander II. See on Peterburis, selles kohas on praegu ehitatud üles mälestuseks, Aleksander II mälestuseks kirik Spasna Kravi. Ja Aleksander ütles ainult ühe asja, et ma ei taha surra siin. Tal oli jalad peaaegu küljest ära, üks silm jooksis välja. Ma tahan surra lossis, ta viidi talve paleesse saanidega. Ja siis tema poeg, Aleksander III, nüüd, kes sai keiseks, näitas siis vanaisale tema lemmik lapselast, Nikolai II. Ja Nikolai nägi, kuidas ta veristatud kehaga vanaisa suri, langedes läbi terroristi pommi. Aleksander II tehti üldse 6 atendadi katset. Esimene neist toimus suveaias ja siis oli üks kübar meistri sell nimega komissaarov, naljakas nimi, mõrtsuka käe revolvriga eemale lükandega. Võt siis see 6. Ühtes ka 7. katse, sest et esimene pomm ei lõhkend, tuli vaatama siis keiser välja seda terroristi ja siis terrorist kasutas võimalus ära ja viskas siis nagu selle pommi keisri jalgade ette. Nii et Nikolai teine mäletas küll ja teadis väga hästi, mis asi on terror ja mis asi on verine võitlus riigi kukutamise eest, aga vaat seda meelekindlust jäi tale vähemaks ja otsustavust valitseda karmi käega, mida tollal oli tegelikult väga vaja. Eriti arvestades Vene-Jaapani sõda, mis hakkas 1904 koondusid pinget 1905 ja peale seda 1914 esimene ilmasõda. Ja ta tegi veel selle vea, et ta võttis enda peale väged ülemjuhataja kohustused, tõmmates kohe kogu vastutuse keisrina ka riigi ülemvõimule rindel toimuva eest. Aga noh, midagi on parata, ta tunnetas oma missiooni selles. Ja väga hea akvareristina, akvarelle ta maalis suurepäraselt ja väga hea harrastus fotokunstnikuna, mida tollal peeti isegi professionaalseks tema taset. Ja väga hea pereisana ja väga hea teatritundjana. No see oli teada ju, et Venemaal oli balett, oli nagu valitseva perekonna ja suurvürstide nagu lemmik kunstiala ja sealt ka see tutvus tollase prima baleriini Matilda Kšešinskega, kellega ta katkestas suhted 1890-1891, siis kui ta oli juba Hesseni printsessi Alissiga tutvunud ja otsustas, et on tarvis hakata tõsiselt mõtlema abiellumise peale. Sellest on ka tehtud väga palju spekulatiivseid järeldusi ja üritatud seda suhet nagu näidata väga mustas valguses, tegelikult midagi õudset seal ei olnud, platooniline armastus, armastuskirjade vahetamine ja noh, kurjad keeled teavad ikka alati kõike paremini. Ühesõnaga ta tuli sellest välja suhteliselt elegantselt ja viisakalt ja see ei jäänud tagana see suhe teda kummitama. Tõsi, Kšešinskaja väidetavalt saatis siis juba Tsesarevits Nikolai pruudile, Aleksile, paar kirja, aga toimus jutuajamine Nikolai ja tema pruudi vahel ja asjad lahendati ära ja sellest enam kunagi ei räägitud. Nüüd kui rääkida viimase keisri sellisest võib-olla kaheldavast sisepoliitilisest ettevõtmisest, see on Rasputini laskmist pereringi ja ka läbi selle õukonda ja isegi valitsemise kaudse mõjutajana, siis võib öelda, et noh, põhjus on lihtne, kui sul on poeg haige hemofiiliaga ja väga kannatab ja sest, et see veristustõvi ei ole lihtsalt nii sama, et verdes ja peatada sellega kaasnevad ka tohutud valud ja kui Rasputin oma palvetega suutis selle kõik leevendada ja pehmendada, siis põhjus on arusaadav ja teada ja võt siin jääbki alati paraleelselt jooksma kaks liini. Üks on Nikolai teine kui inimene ja teine on Nikolai teine kui riigimes, kes ta paratamatult sünnis saati oli ja et need teed tihti ristuvad, tihti nad ei ristu need teed, nad ei muutu nagu üheks suureks jõesängiks, nagu see oli Aleksander III puhul, kes oli võimas nii pereisa kui ka valitsejana. See oli enne kuulmatu, kui kunagi
Nikolai kastis ta voolikust märjaks Sarskas ja Loolosis ja sellele järgnud karistust. No lillekas, mis voolikuga kastis isa täiesti märjaks, isa ainult naeris. Sellepärast, et tavaliselt oli suhteliselt karm. Aga see, et ta oleks kuidagi pidi oma poega ja trooniperesse suhtunud kui mitte väärilisse järglasse, just nimelt valitseja trooni, see on absoluutne laim ja see on absoluutne vale. Nüüd, mis siis Nikolaist kõige rohkem mulle meelde jäi, see, et oli 23 aastat valitsenud viimase keisrinna tohutud impeeriumit, see, et oli 17. arvult valitseja romaandumite suguvusast, no see on ajaloopikutest hästi teada, aga et just niivõrd nagu timmitult liiga delikaatne ja liiga heatahtlik inimene satub riigi eesotsa suurte kataklüsmide ja katastroofide eelõhtul, on ka nagu määratus ja märk sellest, et kui oleks olnud Nikolai iseloom selline, nagu ta isa oma oli, et oleks olnud hästi jõuline ja hästi käre ja hirmu tekitab, siis neid sündmusi, mis toimusid Venemaal aastal 17, oleks võimalik olnud edasi lükata. Aga kindlasti mitte lõpmatusse ja oleks juhtunud kõik see, mis juhtus aastal 17, no võibolla siis kahe ilmasõja vahel, mille Venemaa ilmselt oleks võitnud ilma oktoobri revolutsioonita, koos oma liitlastega muidugi. Ja oleks olnud üks kadupäike võimalus, et oleks siiski kehtestatud konstitutsiooniline monarhia sellisel määral, et oleks antud Balti provintsidele, kui mitte täielik iseseisvus, siis järgjärgult lõpuks ikkagi täielik iseseisvus. Aga need on spekulatsioonid ja ajalugu spekulatsioon eriti ei armasta, sest neid ei ole võimalik tõestada. Juhtus aga see, et kuna Nikolai vastavalt oma iseloomule ei suutnud raudse rusikaga hoida võimulus, on ju väga lihtne 17. aasta, kui tulevad teated, ta ju lahkus Petrogradist veel siis, kui mässu ei olnud mingit mässu veebruari lõpus, kus ta veetis viimase puhkuse oma perekonnaga enne, kui ta Mogiljovi sõitis rindele peakorterisse. Ta oleks lihtsalt, ja siis kui ta sinna kohale jõudis, siis kindral Aleksejev kindralstabi juhataja juba teatas, et kas te keiseri teatega, mis toimub teie pealinnas, mäss on kasvanud üle revolutsiooniks riigipöördeks. See on väga lihtne panna sõjategevus mõneks ajaks, mõneks nädalaks, mõneks kuuks külmutatud olekusse ja liikuda mitte valitud rügementidega, vaid armee korpusega Piiteri peale ja seal selle asemel, et hakata kellegiga pidama läbirääkimisi, kuna kehtis ju sõjaseisukord, näiteks alkot ei saanud ju vabalt müüa sõjaseisukord, aga see sõjaseisukord kehtis sellistes asjades nagu olme, nagu leivajaotusprogrammid, kõik mässulised kohe seina äärde. Seda oli ka kahtlemata tehti seda Kaiserreichis, teiselikus Saksamas, Austrias, ei tund kõne allagi, et riik sõdib ja tema alamad mässavad. Kohe seina äärde. Ja vot sellise verise kirurgilise lükkega oleks ta loomulikult selle mässu, mis ei olnud veel täismahus revolutsiooniks kasvanud, veel rõuputanud. Aga kas see oleks lahendanud pikas perspektiivis küsimusi? Kindlasti mitte. Ta jättis selle verise käigu tegemata ja milles seisneb ajaloo paradoks just teda nimetasid hilisemad ajaloolased eelkõige Venemaal Nikolai Veriseks. Nikolai Veriseks, kes just seda suurt verevalamist vältis. Ja tubakse näiteks siis 5. aasta 9. jaanuar verine pühapäev. Ja Laipade meri, see tollane perioodika, kirjutas liberaalne perioodika, ma ei räägi juba sotsrevolutsionääridest, nende häälekandjad pasundasid tuhandetest langenutest. Tegelikult suri sellel verisel pühapäeval inimesi koos avatutega oli see 93-94, see oli naeruväärselt väike number. Aga mitte kedagi ei huvitanud tõde, see pasundati laiali ja võt sealt siis nimetus Nikolai Verine. Nii et inimese mõde ja valitseja mõde said temas kokku harva, kuigi ta võis ilmutada väga tugevate kindlameelset iseloomu. Tema suurimaks veaks, ma arvan, oli vast ikkagi Vene-Jaapani sõda, kus teda ka onu Nikolai Nikolaevich vanem, hilisem esimese ilmasõja esimene Vene vägede ülemjuhataja, hoiatas, et ei ole mõtet jaapanlastega minna sõjalisse konflikti, kuna neil on selja taga inglise söövarud ja uusim Saksamaa laevaehitustehnika ja pealekauba inglaste eskaader toetab neid igal kümnel juhul meresõjas, nii oli, sest Tsushima lahing
anti küll Vene ja Jaapani laevastike vahel. Togo ja Rozhestvenski teine eskaader ja Jaapani ühendatud merejulud eskaader admiral Togo, aga horisondil siiski ootas inglise eskaader julgustuseks. Ja võt Nikolai mõttes, et ei, et siiski näidata, et ta on suuteline olema suur riigivalitseja ja julge otsustaja, ta otsustas anda Jaapanile löögi, et tõsta enda kui valitseja prestiiži, see oli viga, see löök kukkus läbi just tänu Tsushima lahingule, sest maavägedega oli nii, et kui venelased suutsid tuua sõjapiirkonda raute kaudu lisa üksusi ja diviise kohale ja Jaapan, kellel ei olnud tollal vastu panna nii suurt sõjamasitant kui Venema, oli maalahingutes juba sõda kaotamas ja võtse merelahingu katastroof, kus lasti põhja 26 või 28 Vene sõjalaeva peaaegu kogu eskaader hukkus. Siis on tuli Portsmouthi rahu, kus delegatsiooni, Vene delegatsiooni eesotsas oli graf Witte, kes suutis, eegemini ta sai grafiks selle õnnestanud missiooni täitmisest, kes suutis Venemale niivõrd leebed rahutingimused välja rääkida, et Jaapanis puhkes suisa mäss, jäi täiesti arusaamatuks, kumb osapool siis selle Vene-Jaapani sõja võitis. No see selleks. Muid vigu, noh, ma ei otsi temas vigu kui inimeses, ma otsin temas vigu kui valitsejas ja tema inimlikud väärtused varjutasid tema valitseja omadusi. Aga see kõik on ajalugu ja inimene, kes oli 300 aastat juubel, 300 aastat sai 1913 täis, 300 aastat valitseda tohutut impeeriumit, väärib nagu tähelepanu, sest et peale teda algas hoopis uus aeg, mille metastaasid kestavad siiamaani ja võt 6. maid. Tahaks ma meeles pidada seda enam, et praegu on 100 aastat oktoobri katastroofist möödas ja sünnipäeva laps on siis kanoniseeritud Vene õiguse kiriku poolt 2001. Aastal pühakuks. Enne seda tegi seda välisvene kirik, kui ta kanoniseeriti kui kannataja märter, et ta väärib nagu ajalooliselt seda tähelepanu, kuna ta juhindus elus. Ja võt nüüd tõesti nii kodaniku kui ka valitsejana oma missioonitundest, nagu tema seda kristlikult nägi, ja oma teenimisvajadusest ja veel kui rääkida pisut sümbolitest, siis tema sünnipäev oli suurkannataja Hiobi tähtpäev ja Hiobi palju kannatanud saatusest me piiblist oleme kõik lugenud ja see oli nagu see marker, mis nagu märkis ära keisri tulevaste kannatuste jada. Otsesed järel tuli, et tal ei olnud. Vend Mihhail tapeti mõni aeg hiljem kui keisri ise koos oma perekonnaga. Ja noh, kui rääkida nii tava inimesed, tavaelu seisukohalt, siis ma olen vestend hiljuti inimestega Valgevenest, kes on turistidena siin käinud, rääkimata inimestega Venemalt, kes on kõik öelnud mõeldes tagasi tollale ajale, on praegustel impeeriumi nagu koostisosa slaavi riikide esindajatel tohutu kahju, et see kõik kadus ajalukku ja nii mõnedki on öelnud nagu ühes suust me jäime ilma nagu isast, nagu valitsejast ja täpselt nii see on. Ja mis siis sai kõikidest nendest, kes oma juuri mäletavad ja seostavad ennast Romanovite dünastiaga, sest 1613, kui valiti esimene Romanov, Mihhail Fjodorovich Vene troonile, kes oli siis 16-aastane, vandus Vene rahvas üle Venemaalisel kogul truudus dünastiale, just nimelt dünastiale, Kristuse teise tulekuni. Nii. Ja kuna keegi pole seda vannet tühistanud, siis kehtib see siia maani ja mis siis on saanud inimestest, kes on jäänud impeeriumita, omades impeeriumi mentaalsust. Aga midagi sellist, nagu ma olen kirjutanud oma eluloolises biograafialises romaanis Võõrsil, see tähendab Võõrsil väljaspool oma harjumuspärast riiki ja riiklust ja süsteemi ja Võõrsil planeedil Maa, sellepärast, et ma olen juba aru saanud, suhteliselt ammu, et see ei ole meie päris kodu. Ja vaat siin raamatus ma olen kirjeldanud kõike seda, mida ma Võõrsil elades olen tunnud, mõelnud ja mõtestanud. Ma olen siin kirjutanud oma esivanematest. Siin ma mängin oma vana vanaisa,
keda punakomissarid varsti maha lasevad, polkovniku mundris. Üks vana isa teenis Narva rügemendis, ju teenid seal teine, teenis Denikini juures ja isa käis läbi veel ka esimese maailmase, oles Tiflissi junkurkooli lõpetanud. Ja vaadates nende inimeste silmadesse ja nende inimeste silmavaatesse, ma olen saanud aru, et siin on mu isa just junkurkooli lõpetanud noore ofitserina. Ja siin all on ta juba esimese ilmasõja rinnetel diviisikomandori adjutandina, staabikaptenina. Et noh, küllab me saame kõik kokku teispoolsuses ja see viimane Vene isevalitseja, kui mul hästi läheb, võib vastata mu küsimustele seal. Aga paraku, miks seda peab kuulama Eesti kuulaja ja vaatama Eesti vaataja? Aga lihtsalt sellepärast, et näidata, et olid suhteliselt hiljuti veel 100 aastat tagasi inimesed, kellele sõna maksis rohkem kui elu, kes oma rida käisid võpuni ja oma rada käisid võpuni, ilma kartmata ohverdada kõik, mis inimesel üldse on siin ilmas elu. Ja kui võrd suur roll ja kaal on sellisel aktil, mida sooritab üks inimene, aga juhul kui ta on keiser, siis ta võib selle läbi lunastada väga palju neid sigadusi, mis tema alamad on teinud pikkade sajandite vältel, ühevad sellise lunastava ohverdusena oma maa ja rahva eest. Ja lihtsalt näitamaks, et 100 aastat tagasi ei ole nii pikk aeg, sealt võib õppust võtta, et seista oma tõdede ja oma väärtuste eest, Euroopa põlisväärtuste eest, ja kristlik monarhia on minu arust praegu ainukene tagatis ajaloo annaalidest, mida võib tuua vastukaaruks heitlikule maailmale. Ma ei räägi siin ainult islamist, vaid ma räägin üldse teljetusest ja mammona mõtetust tagaajamisest, mis tegelikult inimest õnnelikuks ei tee. Aitäh!